Neli kachinghon jirpo lapen jirpi atum. Kadokave sitame mesen lang pusi ning kelo. Penang bi labangso video pen neli nanglitum along kevang, mate nanglitum angno nangcheklang ke lahelo. Ilitum kedo pirthe lake mahung meme. Lapen ilitum theklong-e pin, matha un-e pin, amarat mareng, athengpi thengphrang pen plengset si kedo. Laso angbong pen neli ketheklong si kemahung meme aki mate ahormu nanglitum aphan nangpaklangji helo neli penang ke video ke. Video langle pametha. Labangso video along neli nanglitum aphan nangpaklang ahormu mate amarat lone, api lone, mate koson ahormu lone nanglitum tame theklonglo pulo tangte comment section along nanglitum ketheklong mate nanglitum kamatha lason api jibon, lason tahi jibon pu jongsi do pulo tangte, ba ketheklong abang do pulo tangte, neliphan sitame nangpachini tha. Lapen labangso ahormu mate kemahung meme api mate phurui lone mate kan lone neli ketheklong lake langroi alongsi theklong. Ake-ongbi atum kipu ke rikang pusi kipu. Lapen ethak atum kipu ke hala marat mareng api chainong chilong along kedo ba methan along kedo akok ahilong ahormu pusi kipu ake-ong atum ke. Sitame neli kelong dam abang ke langroi along lang ami alongsi kelong dam pusi nanglitum pen tame nangji-share lo. Labangso ahormu aphan kachini abang do pulo tangte neliphan nangpachini tha, lapen neliphan nangpahai tha. Labangso api ke mate labangso ahormu neli kelong dam lake Dikrutso aroi lo. Dikrutso Parlongkam. Halabangso Dikrutso aroi isi alanglisi, alanglisi pu isi alangsun do masapso. Halabangso alangsun aphutang along, alangbiso along helo neli kelong dam. Si nanglitum ta labangso video lang tha. Video mate labangso api aphan lang pamira munthi tha nanglitum ta kopi api abang pen kopi ahormu. Jongsi rikang pulo tangte kopi rikang. Jongsi marat mareng ahormu ba kali purui sangman si kecheplang ahormu pulote kopi ahormu koson lang pamira nanglitum sitame.